Tere hommikust! On 9. jaanuari hommik. Lasime Ponsu siia jooksma. Ta on siin kappi all, kuna kartis vist natuke Svenni. Teine kass on magamistoas, uks on vahel kinni. Aga meil on plaan minna kohe matkale. Nii et hästi ei tahaks jätta Ponsut siia Pahvi meelevalda. Tahaks ikkagi, et kui meie oleme ära, et siis on puuris ja uks kinni, sest täna on ju alles nüüd kolmanda päeva hommik. Ponsu! Ta ei taha puuri tagasi minna. Ta ei ole ju mingi puuriloom. Ta on vaba hing. Kuna aega ei ole, lähen lihtsama vastu, kuna teil sõber Pandarion tuleb jälle. Noh, sõber Pandarion. Uskumatu. Sellega kaisa kätte. Ta kuuleb sealt koridorist mingid hääli, vist see hirmutab natuke. Pensu. Mina teen nii, tema teeb ka nii. Jah. Aga mis me siis teeme? Mis? Me läheme kohe matkaale, meil ei ole aega ju. Vai. Vai. Ma ei saagi aru, ta tuli eile ju kohe niimoodi juurde ja liikus siin vabalt ja mängis ja täna ei tule enam kapjalt välja. Ei saa aru, mis toimub. Gurmeed on serv viimane võimalus. Viimane võimalus teda meelitada. Noo, see on servit, kes tahad või? Ei, seda ka ei taha. Natuke vaatas ja ei. Kuna inimesed on kohal ja matk kohe algab, siis ta lihtsalt ei tule sealt välja. Ma viin Pahvile tema liivakasti ja toidu magamistuppa. Panen ukse ikkagi vahelt kinni ja Ponsu saab siis selles toas vabalt liikuda, sest ma siiski ei riski nii vara veel ilma meieta nagu kahte kassi täiesti kahekesi jätta niimoodi, et neil on vabalt võimalik üksteist ära tappa siin. Et igasugused õuduspildid nagu jooksevad silme ees. Et tuleme koju ja Pahvi tervitab meid ja suus on risti pidi niimoodi Ponsu verine tagajalg on ju. Väga lõbus. Oleme matkalt tagasi. Ponsu leidsime endiselt kappi alt. Nüüd on kaks varianti. Ta kas vahepeal seikles ringi mööda tuba ja meie tulekul ehmatas ära ja läks kappi alla. Või on ta siis kogu aeg olnud siin kappi all, millest ma osatades aru ei saa. Pahvi luurab Ponsut. Su. Üle sööma. Ma ei saa üldse aru, mis temaga toimub. See arengus nagu, ta on arengus nagu tagasi läinud. Ei tunne kassi psühholoogiat nii hästi. Ma lihtsalt ei jõua enam. Ma tulin matkalt, ma olen tõesti väsinud. Ta on vanni minna. Ta nagu ei usata üldse mind vist enam. Ta arvab, et ma kohe pistan ta puuri. Ah, jäägu siis sinna. Mis ei tea. Mis sa? Mis tehmatas tead sa? Oi, ta ei ole harjunud, et sinu käsi, ta on minu käe paadi juba. Käes on 9. jaanuari õhtu. Matkal on käidud, vannis on käidud. Maha on rahunetud. Ja Ponsu on endiselt kappi all. Ponsu! No, mida sa tunned ennast siin? Oi! Üle söö midagi. Miks sa üldse liigu sealt? Üle tõne. Ma jätan kausi siia, äkki ta tuleb. Oi, kui tubli. No näed. Tubli. Ma ei tahagi teda enam puuri tagasi panna, sest ta kaotab mu vastu usalduse muidu vastasel korral. Sest ta ei hakkagi ennast enam kätte andma.
Ponsu üritab palli tuua ära. Pall läks sinna alla. Ponsu, too ära. Oi, ei saanud kätte. Pall. Pahvi ja Ponsu esimest korda puurist väljas. Kõva. Mängivad koos, tähendab, mitte koos muidugi. Minu jaoks elus ka esimene kogemus. Näha tutvuvaid kasse, ma ei ole kunagi näinud sellist vaatepilti. Ei tea, mida oodata. Vahvi, see on Ponsu toit. Vahvi, see on ju Ponsu voodi. See on minu puuf.
Pafi. Pafi. Oi, che sia. Pafi, ei, Pafi. Minu jaoks absurdne, et mingi mängu kass suutis Pontsu kappi jälle hirmutada, samal ajal kui Pahvile vaatas julgelt otsa. Ei teinud teist nägugi.